Grindavíkurbær verður rýmdur á mánudag. Bannað verður að dvelja og starfa í bænum í þrjár vikur. Nýjar ráður og þekktar sprungur hafa myndast á yfirborði í Grindavík. Dómsmálaráðherra segir síðustu daga hafa leitt í ljós að minna sé vitað sprungur undir bænum en áður var talið. Sjúkrahús á Gaza eru sífellt verri í stakk búin til að sinna særðu fólki. Næstum 100 dagar eru liðnir frá því að stríðið þar hófst. Álag og rafmagnsleysi skapar hættu fyrir sjúklinga. Neyslurými fyrir notendur vímuefna verður opnað í vor í Borgartúni í Reykjavík. Ekkert neyslurými hefur verið starfrækt á Íslandi í 10 mánuði. Deildarstjóri hjá Rauðakrossinum segir nýja rýmið mikið gleðiefni. Dagur B. Eggertsson lætur á embætti borgarstjóra á þriðjudag. Aðeins þrír aðrir hafa setið lengur í stól borgarstjóra frá því embætti var stofnað fyrir rúmri öld. Gott kvöld, almannavarnir og ríkislögreglustjóri hafa fyrirskipað brottflutning allra frá Grindavík. Þá verður öll starfsemi í bænum bönnuð. Rýmingin tekur gildi á mánudag og gildir í þrjár vikur. Áhættumat almannavarnadeildar sem önnu var 12. janúar eru þann veg að dvöl í Grindavík þykir óásættanleg út frá öryggi almennings. Þau tilmæli til íbúa að dvelja ekki í Grindavík og árétta þeir séu þarf að eigin ábyrgð voru sett fram byggt á nauðsyn þess að gæta að meðalhófi. Okkar mat er sú að nú þykir þetta ekki nógu öruggt. Við skulum hafa það í huga að við erum stödd í miðjum viðburði þar sem gengi hefur á með neyðarstigi og hættustigi í Grindavík í töluvert langan tíma. Við höfum þurft að bregðast við síbreytilegum aðstæðum í einu umfangsmesta almannavarnar viðbragði Íslands sögunar. Ákvörðunin byggir á áhættumati ríkislögreglustjóra þar sem horft hefur verið til þess að á allra síðustu dögum hefur komið í ljós að við vitum minna sprungur undir Grindavík en við héldum. Öll dvöl í bænum og starfsemi verður bönnuð. Rýmingin tekur gildi á mánudag klukkan 7 kvöld og gildir í þrjár vikur. Þetta var niðurstaðan að staðan væri bara svona alvarleg og ófyrirséð. Sprungur eru að opnast og götur að opnast án nokkurs fyrirvara. Og bara seinast í morgun voru nýja sprungum búin að opnast í einu hverfinu í bænum sem ekki voru þær í gærkvöldi. Þannig að það bara erfitt að segja að fólk hefur eigin ábyrgð þegar náttúran svona ófyrirséð eins og hún þarna að fólk virðist geta dottið niður eða lent í svona aðstæðum áðans að ætla sér það eða þó það beiti fyrstu varkárni þannig að þetta var niðurstaðan. Grindavíkurbær verður opinn þar til lokunin tekur gildi. Almannavarnir beina þó þeim tilmælum til fólks að vera ekki í bænum, helst ekki vera utandyra og varast sprungur. Þeir sem dvelja í Grindavík og þurfa að fara þaðan eru beðnir að hringja í síma 1717 við brottför, tilkynna hana og upplýsa nýjan dvalarstað. Hafa má samband við Rauðakrossinn til að fá aðstoð með húsnæði. Hafði þetta slys sem varð á miðvikudag úrslitavald þessa ákvörðun? Já, þetta slys hafði mjög mikil áhrif og sýndi okkur fram á það að jarðvegurinn í Grindavík á meiri hreyfingu heldur en að við kannski gerðum ráð fyrir. Þannig að við teljum algjörlega nauðsynlegt að fara í miklar rannsóknir á undirlagi Grindavíkur. Nú erum við að horfa fram á einhver ár af jarðhræringum á þessum slóðum. Verður einhver tíma hægt að tryggja sannarlega öryggi í Grindavík? Það markmið okkar að gera það eins og mögulegt verður á hverjum tíma. Við erum greinilega stöðugt að læra og náttúran eins og hún og kemur okkur óvart. Við þurfum að reyna að sjá fyrir hvað það sem getur gerst, greina þar áhættur, grípa til mótvægisaðgerða sem alla byggjast á því að auka öryggi þeirra sem dvelja eða búa í Grindavík. Gunnhildur, þú varst á upplýsingafundi almannavarna síðdegis þar sem þetta var kynnt. Hvers vegna er ríkislögreglustjóri að ákveða núna að rýma bæinn að nýjum?
Það var tíðrætt á fundinum að hætta vegna óvæntra sprungna í Grindavík hefur aukist mikið og þau töluðu það bæði Víðir og Guðrún að næstu þrjár vikur verði notaðar til þess að kortleggja þær betur, skoða jarðvegin betur og meta þær hættur sem eru fyrir hendi. En það alveg ljóst að sprungurnar eru fjölmargar og það talin hætta á því að nýjar sprungur geti opnast hvenær sem Veðurstofan gaf í gær út nýtt hættumatskort þar sem framkom að hætta vegna opnunar á sprungum innan bæjarmarka Grindavíkur sé metin meiri en áður. Maður sem var við störf í bænum féll niður í djúpa sprungu á miðvikudag. Viðbrags aðilar leituðu þrotlaust að honum þar til í gærkvöldi þegar ákveðið var að hætta leit. Aðstæður til leitar voru bæði erfiðar og hættulegar og á fimmtudagskvöld varð grjóthrun í sprungunni. Ekki þótti forsvaranlegt að leggja viðbragðsaðila í svo mikla hættu áfram. Engin ummerki fundust manninn. Þetta kort sýnir þær sprungur sem hafa verið kortlagðar á yfirborði. Þar ber mest á stóru sprungunni, Stampholtsgjánni, sem liggur þvert í gegnum Grindavík. Undir henni rennur á. Fleiri nýjar sprungur hafa myndast á yfirborði sem áður voru óþekktar. Almannavörnum berast stöðugt nýjar upplýsingar sprungur sem opnast innan bæjarmarkana og nú síðast í morgun. Fjöldi á sprungum liggur vegi og götur í Grindavík sem stækkar áhættu svæðið þar sem keyra þarf þau svæði til að komast í aðra bæjarhluta sem eru öruggari. Áhættan virðist mismikil eftir bæjarhlutum en nauðsynlegt að greina það nánar að mati almannavarna. En hjá mér Fannar Jónasson, bæjarstjóri í Grindavík. Fannar, hvernig varð þér við að fá þessar fregnir? Mér var mjög brugðið við að fá þessar fréttir eins og öðrum íbúum Grindavíkur og vita af þessu hörmulega slysi sem varð og aðdraganda þess. Nú hefur auðvitað mikið gengið á í Grindavík undanfarna vikur og mánuði, en svo varð slysið og nú hefur bænum, eða verður bænum lokað á mánudag. Hvernig líður Grindvíkingum? Það var heilmikið bakslag einhvern veginn hjá Grindvíkingum fyrir þessi tíðindi, sömulegu tíðindi og skammtíma áhrifin eru þau að fólki líður ekki vel með að fara í bæinn og þess vegna nú gripið til þessara ráða að reyna með öllum tiltækum aðferðum og að gera bæinn tryggan á ný og þó að þetta valdi ákvörnum óþægindum í sjálfu sér að þá þetta nauðsynlega aðgerð og verður vonandi til þess að við endurheimtum bara öryggi okkar að nýju til þess að flytja inn í bæinn. Telurðu að þetta verði mögulega til þess að færri kjósi að snúa aftur til Grindavíkur? Það má alveg vera. Við býðum hins vegar eftir því að varnar garðarnir sem byrjaðir að reisa í kringum bæinn að þeir verði full frá gengnir og þá mun verða mikil vörn gagnvart hraunflæði að bænum og það var það sem við óttumst mest og við bara komum upp nýstaða það þessi sprungum undir ný bænum og það þarf að ganga úr skugga það að það sé óvægt að vera á opnum svæðum og til þess nú leikunni gerðu núna og við verðum að bara vona að það verði þetta beita tækninni til þess að ganga úr skugga og svo verði Nú vitum við að Það geta verið mörg ár framundan af jarðhræringum. Ertu bjart síðan á að það verði hægt að tryggja öryggi íbúa í Grindavík á ný? Ég alveg fullviss það með sjálfu mér að bærin mun endurheimta sína góðu stöðu og að það verði fækkun í bænum til að byrja með. Þá það vissa mín að svo verði en til þess náttúrulega þurfa að vera einhver endalok á þessum atburðum núna. Við getum búið okkur undir það að það muni gjósa og það muni skjálfa á Reykjanesinu en með því að búast til varnar eins og við mögulega getum að þá vona okkur svo að þessu linni í okkar næsta nágrenni og við getum farið að vera þarna í öðruku skjóli í bænum okkar. Kærar þakkir fyrir þetta Fannar. Við höldum auðvitað áfram að fylgjast grannt með gangi mála í Grindavík en segjum þessu lokið héðan í bili. Takk fyrir það Gunnhildur og Fannar.
Maðurinn sem saknað eftir vinnuslysið í Grindavík á miðvikudag heitir Lúðvík Pétursson. Hann fæddur 22. ágúst 1973. Hann á fjögur börn, tvö stjúpbörn og tvö barnabörn. Aðstandendur og unnusta vilja koma á framfæri þökkum til allra viðbragðsaðila fyrir veitta aðstoð við leita honum. Tugir féllu í árásum Ísraelsmanna á Gaza í nótt og nálgast fjöldi látinna 24.000. 100 dagar á morgun frá því að stríðið hófst og læknir sem hefur starfað allan tíman á Gaza segist hafa mist trúna á lýðræðisríkjum heims. Þó að átökin sem hófust með árás Hamas-samtakana í Ísrael 7. október og svo hernaði Ísraelsmanna á Gaza séu farin að breiðast út, eru þau hvergi meiri en á Gaza. Yfir 60 féllu í árásum Ísraelshers í morgun og tugir til viðbótar særðust. Yfir 23.800 hafa nú fallið þar samkvæmt tölum yfirvalda á Gaza. Aðstandendur gíslana sem Hamas-samtökin eru með í haldi bíða enn eftir lausn þeirra og móðir eins þeirra telur hver dag upp en ekki niður. But a count up, I think, usually is very painful. Not always, there are things that people count up and they look forward to. But for me this is obviously and for all the hostage families it's an excruciating count up. Í Gaza fer ástandið á sjúkrahúsunum versnandi. Al-Aqsa sjúkrahúsið í Deil al-Balla í miðhluta Gaza býr við reglulegt rafmagnsleysi vegna eldsneytisskorts. Það hættulegt fyrirburum og fólki í öndunarvél. Vélunum var haldið í gangi með sólarrafhlöðum sem óvíst var hvað entust lengi. إذا ما جت الكهرب ما اشتغل الأكسجين المرضى اللي قدامك هذولا حيكونوا متوفين. Í Kuwait í sjúkrahúsinu í Rafa og suðurhluta Gaza hafa komið 1500 særðir á dag frá upphafi stríðsins. Og 50 hafa verið úrskurðaðir látnir daglega við komuna á sjúkrahúsið. Læknir þar segir tjónið ekki aðeins mælt í skemmdum. ومن يستهدف ليس فقط الطواقم الطبية ولا سيارات الإسعاف إنما تذهب معها أحلامنا وطموحاتنا وآمالنا في حياة كريمة كنا نحاول أن نعيشها تحت الحصار. Al-Hams hefur ekki yfirgefið sjúkrahúsið frá upphafi stríðsins. حتى في أيام الهدنة لم أرى زوجتي إلا لمرة واحدة. أقول بكل صراحة كفرنا بديمقراطيات العالم وبحرياته الزائفة وبازدواجية معاييره التي أصبحت بائنة اليوم. أصبح العالم يتفرج علينا. Samstöðugöngur með fórnarlömbum stríðsátakan á Gaza fóru fram víða heim í dag. Þúsundir söfnuðu saman í miðborg Lunduna, þar sem megin þemað var þjáning barna. Það eru 2/3 þeirra sem hafa látist á Gaza séu konur og börn. Fjöldi barna gekk með fullorðnum mótmælendum og kröfðust þess að vopnahlé yrði komið á. Hluti mótmælenda fordæmdi einnig árásir Bandaríkjamanna og Breta á Húta í Jemen síðustu 2 daga. Þá safnaðist fjöldimann saman við minnismerki Kopernikusar í Varsjá í Póllandi þar sem stríðsaðgerðum Ísraelsmann á Gaza var líkt við þjóðarmorð. Þar var þess krafist að Ísraelsmenn létu af árásum, ekki aðeins á Gaza heldur líka á Vesturbakkanum. Codziennie ginie od 100 do 200 dzieci na terenie Gazy. Giną kobiety w ciąży, są wyłączane, są bombardowane szpitale, giną ratownicy medyczni. I to jest ludobójstwo i przeciwko temu ludobójstwu chcę zaprotestować. Dołączyć do tłumu, dlatego że nie podoba nam się to, co się dzieje, że jest zabijana taka ilość ludzi i nie ma do tego żadnego uzasadnienia. I Chcielibyśmy, żeby to było nagłośnione. Það var líka gengið hér á Íslandi. Mótmælin hér hófust fyrir utan utanríkisráðuneytið og Rauðarárstíg og gengið var niður að Austurvelli þar sem fjölmennur mótmælafundur fór fram. Samstöðufundir hafa farið fram á Austurvelli 5 laugardaga í röð. Krafist þess að Ísland styðji kæru Suður Afríku gegn Ísrael og að flóttamenn frá Palestínu fái alþjóðlega vernd hér á landi. Einnig var kallað eftir því að stjórnmálasambandið við Ísrael verði slitið. Meðal ræðumanna voru flóttamenn frá Palestínu sem dvalið hafa í tjaldbúðum á Austurvelli í 18 daga til að krefjast fjölskyldusameiningar. Síðan árásir Ísraelsins hófust fyrir 99 dögum síðan hef ég mist mikinn fjölda ástvina á Gaza. Ég hef mist margt frænd fólk og allir vinir mínir eru dánir. Allir. Fjölskyldan mín misti heimilið
húsið sem faðir minn vann hörðum höndum að byggja í 40 ár. Á einu augnabliki voru allar okkar minningar, vonir og draumar sprengdar í loft upp. Lifi Palestína og upp með sionismann, lifi, lifi, lifi Palestína, lifi, lifi, lifi Palestína. Bara færast alltaf í aukana fyrst mér fjöldin svona ef ég nota bara mitt auga alltaf með það þá alltaf bætast í hópinn alltaf að bætast með hiti vegna þess að ríkisstjórnin heldur að mínu mati að hún geti staðið einhvern veginn af sér og hún geti einhvern veginn ekki gripið til aðgerða og þá munum við mótmælenda út en ég get alveg sagt með það með vissu að svo ekki þetta bara að aukast og það bara bætast í hópinn Íbúar Taívan hafa sýnt hversu vel þeir kunna meta lýðræði, segir Lai Ching-te, sigurvegari forsetakosningana þar í dag. Sigurvegarinn ekki að skapa í kínverskra stjórnvalda sem líta á Lai sem aðskilnaða sinna. Spennan var nokkur fyrir kosningarnar í dag. Þrír voru í framboði til forseta en helstu keppinautarnir voru varaforsetin Lai Ching-te, oft líka nefndur William Lai, sem best fyrir áframhaldandi lýðræðisþróun í Taívan. Og Ho Yu-i, leiðtogi stjórnarandstöðunar sem vill styrkja sambandið við Kína. Fyrstu tölur bentu til þess að Lai hefði gott forskot og fljótlega játaði Hu sig sigraðan. Ég 永不放棄的堅持。台灣人民用行動成功抵禦外部勢力的介入,因為我們相信自己的總統自己選。Þar vísar hann í tilraunir stjórnvalda í Kína sem hafa útmálað Lai sem aðskilnaðar sinna og heldur því áfram í viðbrögðum sínum við úrslitum kosninganna. Engir aðskilnaðar tilburðir yrðu liðnir, en stuðningsmenn sigurvegarans kærðu sig kollótta slíkt. We are country! We are the light of the world. We love freedom. We love democracy. We suppose to choose our new president. Fjölmargir leiðtogar hafa fagnað úrslitunum meðal annars Anthony Blinken utanríkisráðherra Bandaríkjanna og Josep Borrell utanríkismálastjóri Evrópusambandsins. Neyslurýmið Ilja verður opnað á ný í vor á varanlegum stað í Borgartúni í Reykjavík. Þetta eykur öryggi og velferð fólks í viðkvæmri stöðu að mati deildarstjóra hjá Rauða krossinum. Í vikunni náðust samningar að reisa nýtt staðbundi neyslurými hér í þessu porti í Borgartúni. Ekkert neyslurými hefur verið starfrækt á Íslandi 10 mánuði en nýja rýmið á að opna í vor. 12 mánaða skeið var neyslurýmið Ilja starfrækt í bíli í eigu Rauða krossins. Það lokaði í mars og erfilega hefur gengið að finna varanlegan stað fyrir starfsemina. Hafrún Elísa teymistjóri skaðaminkunar hjá Rauða krossinum segir að þjónustu rofið hafi haft alvarleg áhrif fyrir viðkvaman hóp notenda. Við höfum bara heyrt mikið af því, sérstaklega frá Landspítalanum, þar sem fólk að koma og leggjast inn út af erfum og hættulegum sýkingum. Og það náttúrulega kemur inn þar að hérna, þetta stóra þjónustugap, það hefur áhrif. Já, nú þessi lóð í eigu ríkisins, sem búin að samþykja að neyslurými fá að vera hér og það búin að samþykja uppdrætti. Sest borgin gerði það núna þriðjudaginn, 9. janúar og næstu skrefur og svona ganga frá frekari samningum og leifum. Og svo það Terra sem koma með einingar og setja þær hérna upp, bara vonandi sem fyrst. Nýja neyslurýmið verður 118 fermetrar að stærð og verður útbúið móttöku, reyk og neyslurýmum, viðtalsherbergjum, kaffistofu og snyrtingu. Rýmið verður opið frá 10 til 4 á virkum dögum og 4 til 5 geta notað aðstöðuna í einu. Þetta hefur bara alltaf það þýðingu að fólk geti komið hingað og hérna, þegar neyslurýmið verður sett upp og komið og nota vímefni í öruggum höndum, öruggum umhverfi þar sem að heilbrigðismennta er aðilar eru á staðnum, geta leiðbeint fólk og grip inn í ef eitthvað kemur upp á.
Tímamótu verða í borgarstjórn Reykjavíkur á þriðjudag þegar að Dagur B. Eggertsson lætur embætti borgarstjóra. Aðeins þrír hafa setið lengur í stól borgarstjóra frá því embætti var stofnað fyrir 116 árum. Dagur tók fyrst við embætti borgarstjóra á miðju kjörtímabili árið 2007 þegar hinn svokallaði Tjarnarkvartett myndaði óvænt meirihluta í Reykjavík. Sjálfstæðismenn höfðu þá verið í meirihluta með framsóknarmönnum en það samstarf sprakk eftir mikil átök. Þetta sannarlega nýtt upphaf, nýr meirihluti og ég auðvitað nýr borgarstjóri. Ég vona að fólk dæmi mig og okkur fyrst og fremst að verkum okkar. Þannig viljum við vera dæmd í pólitík. Þessi meirihluti endist þó aðeins í 100 daga og lauk þegar sjálfstæðismenn mynduðu meirihluta með frjálslyndaflokknum í janúar 2008. Dagur settist aftur í stól borgarstjóra eftir kosningarnar 2014 þegar samfylkingin undir hans forystu fékk flest atkvæði eða tæplega 32%. Hann hefur gengið í gegnum tvennar kosningar í embætti borgarstjóra og setið samfellt í tæp 10 ár. Aðeins þrír aðrir hafa gengt embættinu lengur, Knút Símsen, Geir Hallgrímsson og Gunnar Thoroddsen. Það verða því tímamót á þriðjudag þegar Einar Þorsteinsson, oddviti framsóknarmanna, tekur við embætti af Degi sem verður þá formaður borgarráðs. Dagur hefur ekki verið óumdeildur í sinni borgarstjóra tíð og ágreiningsmálin hafa verið mörg. Nægir að nefna átökin Reykjavíkurflugvöll, borgarlínu, stefnuna þéttingu byggðar og braggamálið þar sem meirihlutinn var sakaður óráðsíu. Dagur hefur í sinni borgarstjóra tíð myndað þrjá meirihluta, fyrst með Vinstri grænum, Pírötum og Bjartri framtíð. Viðreist kom inn í meirihlutan í stað Bjartrar framtíðar eftir kosningarna 2018 og eftir síðustu kosningar kom Framsókn inn í stað Vinstri grænna. Eva Marín Hlynsdóttir, prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, segir að borgin hafi tekið töluverðum breytingum undir stjórn Dags og nefnir meðal annars skipulagsmál í þessu samhengi. Þá hafa honum tekist að vinna með ólíkum flokkum í gegnum tíðina. Dagur, hann virðist hafa svona kannski náð að stíga öldun og svolítið og svona vinna með ólíku fólki. En hver verður hans arfleifð að þínu mati? Ef ég hugsa bara núna þá sér maður kannski það náttúrulega þessi gríðarlega breyting sem orðin á borginni, þessi þétting byggðar og þessi hugmyndafræði sem býr þar að baki. Ég held að hún sé klárlega eitthvað sem við munum tengja við hann í framtíðinni. Þannig að Dagur hefur náð að setja mark sitt á borginna að þessu leiti? Já, alveg klálega. Þá er það verið. Norðlæg átt verður ríkjandi hjá okkur næstu daga með snjókomu á köflum norðan og austanlands en björtu veðri lengst sunnan og vestan til. Og nú fer að kólna og talsvert frost er í kortunum þegar að komið fram yfir helgi. Viðfræðingur kvöldsins er Theodór Freyr Hervarsson og hann fer yfir viðhorfurnar næstu daga þegar Óðinn Svan Óðinsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Við lítum á æfingu hjá íslenska landsliðinu sem æfði í München í dag eftir spennu þrungið jafntefli gegn Serbíu í gær. Framundan hörkuleikur gegn Svartfjallalandi. Við ætlum að tökum þetta þannig að við náum í stig sem að og á nánast ómögulegan hátt og ætlum að reyna bara að taka það sem jákvæðan hlut og byggja ofan á það og sýndu bara að það er allt hægt í þessu. Og það var leikið í Olísdeild kvenna hér heima í dag. Þá rúlaði ítalski og enski boltinn. Íþróttir hér rétt handa við hornið. En fyrst helstu fréttir okkar í kvöld. Grindavíkurbær verður rýmdur á mánudag. Banna verður að dvelja og starfa í bænum í þrjár vikur. Nýjar áður óþekktar sprungur hafa myndast á yfirborði í bænum dómsmálaráðherra segir síðustu daga. Hafa leitt í ljós að minna sér vita sprungur undir Grindavíkin áður var talið. Sjúkrahús á Gaza eru sífellt verð í stakk búin til að sinna særðu fólki. Næstum 100 dagar eru liðnir frá því að stríðið hófst. Álag og rafmagnsleysi skapar hættu fyrir sjúklinga. Neyslurými fyrir notendur vímuefna verður opnað í vor í Borgartúni í Reykjavík. Ekkert neyslurými hefur verið starfrækt á Íslandi í 10 mánuði og deildarstjóri hjá Rauðakrossinum segir nýja rýmið mikið gleðiefni. Næstu fréttir okkar klukkan 10 í kvöld í útvarpinu. Á rúf.is má sjá alla nýjustu fréttir. Það ekki bara á íslensku, heldur líka á ensku og pólsku. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl og njótið þessum eftir af helginni.